hommikut, on käes esmaspäev, uus nädal, uued eesmärgid, uued väljakutsed ja taustal käivad muidugi uudised ja mina pean vaikselt hakkama üles ärkama, käima pesus. Mul on pesus käidud, ülihea on olla ja üks asi, mis siin Tallinnas alati on ja mida ma täiega väärtustan, on see, et mul on iga hommik tehtud hommikusöök valmis ja isegi kohv tehakse tavaliselt valmis, kuigi ma ärkan neist mingi tükk aega hiljem või nagu ma magan nii kaua kui võimalik, ehk siis kui lapsed tulevad juba nagu mingi asjaga mulle põhimõtteliselt pähe taguma ja mu tähelepanu nõudma, siis ma lõpuks ärkan ülesse, et ma naudin oma und nii palju kui võimalik, sest et uni on püha, uni on parim asi maailmas. Ma alati magan nagu viimase hetkeni ja siis, kui ma üles ärkan, siis on toit juba valmis, ehk siis puder ja võiku ja kohv. Võtsin endale siukse moosi ka siia ligi, siukses minikarbis ja hakkan putru sööma ja siis võikut. Nagu ma teile rääkisin oma pillboxist, siis ma võtsin selle Tallinnasse kaasa ja pärast võtan ka sisse siis oma vitamiinid. Paar multivitamiini oli veel kotis üle ka, nii et panin siia igaks päevaks endale juba enam-vähem valmis. Selle võtan täna, selle võtan homme ja minu tervis on püsinud üllatavalt korras. Selles mõttes ma olin muidu ikka väga tihti nagu tõbine ja külmetunud, aga selle aasta jooksul ma olen väga vähe olnud üldse haige. Aitäh! Õpetaja, äkki ma joonistan veel. Kas ma olen õpetaja või? Jaa. Okei. Emme ütles, et mina täna ei maga. Ei jäänud. Selle sa mõtlesid küll ise välja praegu. Kuna ma olen teilt saanud nii palju häid soovitusi siin YouTube'is oldud aja jooksul, siis ma tegelikult tahaks teada, et kas keegi teab, kus tehakse Tartus keratiin sirgendamist. Ja ma küsin seda sellepärast, et okei, jah, on tore omada pakse juukseid, aga nagu ma lihtsalt iga kord mõtlen, kas ma peaks nagu sirgendama, nad on lihtsalt nii puhvis ja neid on nii palju, et kui käia keratiin sirgendamises, siis nad on kuidagi ühtlasemad ja siuksem ilusam look on kohe, et kas keegi teab, kus tehakse ja keda te soovitate. Ma tegelikult olen mõelnud selle peale, sest minu juuksur Liivi soovitas mulle seda. Please let me know, kui keegi teab. See on üks pahur Herman, kellel kästi koristada. Herman? Ai, kas sa korisid tuba? Tädi. Tädi peab koristama või? Jaa. Herman? Kas hakkame koristama? Mis? Jah. Jah või? Okei. Mina siin üksinda koristan. Lapsed panevad lihtsalt hullu. Emma, kus sa oled? Mis asja te teete? Kuulge! Emma! Palun tule välja! Mida sa korraldad? Me võime sõrmikud kaasa võtta, kui sul hakkab palav, siis me paneme need sõrmikud. Miks selle kasti? Et kasti servali aua kinda panna. Minu meelest see laste riidesse panek on lihtsalt täielik kardio. Ma mõtlen, kui ma ise oleks ka juba riides olnud ja neid hakkan riidesse toppima, siis ma oleks juba üleni higine. Tulime mänguväljakule, Herman on täiesti omas mullis lihtsalt. Kõnnib siin ringi, kiikuda ei taha. Emma ilusti kiigub. Herman lihtsalt chillib keset seda mänguväljakut. Kas sa oled väsinud? Täna on lihtsalt mingi... Ma isegi ei saa aru, mis päev see täna on. Panin lastele siis kana vokiroa ette ja siis Emma hakkas täiega nutma, ta oli mingi, ma ei taha seda vokirooga. Siis ma küsisin, mida sa siis tahad ja vaatasin ka, et ainuke asi, mida ma saaks teha, on pelmeenid. Kõige hullem on see, et ta meenutab mind väiksena, sest ma olin ka täiega railitatud, nii et oh well. Hermanil läheb ka suht hästi. Nina ja suu on lihtsalt tapukorraga koos. Lapsed on maganud juba 2,5 tundi. Ja mul on reaalselt juba igav ja ma tahan, et üles ärkaksid, et me saaks hakata muffineid tegema. Kell on 3:30 ja nad eelmised korrad on alati mingi tund või 1,5 maganud. Et ma ei tea, mis erand see siis tänane on, et nad on nagu nii väsid, et nad nii kaua magavad. Sain vahepeal tööd teha, videokõne tegin vahepeal ja lapsed ikka veel magavad. Mul on siuke tunne, ma lihtsalt äratanud üles, mul on nii igav. Tahaks juba muffinit teha nendega. Okei, et ei ole selleks valmis. Ma mõtlesin, ma teen natuke endale nägu pähe, ja ma kasutan praegu oma õe asju, sest mul ei ole enamus meigi asju kaasas, on ju. Mõtlesin, ma teen nagu bronseriga endale siia nagu kontuuri selle
joone või nagu natukene kontuuri nägu onju. Tal on mingi mineraal, mingi kosmeetika, mingi asi, tal on mingi ainult üks pintsel. Ja ma mõtlesin, ma proovin. Ja ma nüüd näitan teile, mis juhtus. See juhtus. Nagu mis asi ma olen ja nagu mis asi see on. Asja reaalselt. What the heck, mis asja ma panin endale näkku. Ma loen siit selle pakendi alt, et see on... Ma isegi ei saa aru, mis asi see on. Okei, väga piinlik ja me peame selle kohe ära likvideerima, sest see on lihtsalt nagu väga kohutav. Kuidas sina magasid? Hästi magasid või? Mis sa unes nägid? Emmat. Taimo, jäs. Taimo, jäs. Tere! Tulin linna ja lähen nüüd jõuluturule täitsa esimest korda Mapsiga muidugi ja kuulan Toores podcasti ja linnas saan ühe armsa tüdrukuga kokku. Lõpetan selle vlogi samas kohas, kus eilegi ja mis ma oskan öelda, mega tore õhtu oli. Chelsea'ga oli lihtsalt nii hea aeg ja ma olekski võinud temaga lihtsalt rääkima jääda tunde ja tunde, sest et lihtsalt nii tore oli ja see on alati vahva, kui inimesed on nii avatud oma eluga ja kuidagi hästi altid jagama, mis nende eludes toimub. Ma tunnen küll, et ma sain ise ka nii palju jagada ja see oli täiega tore. Ja kuidagi selline täitev aeg. Üks põnev asi, mis meil siis juhtus seal. Nimelt me siis läksime kõigepealt, kõndisime jõuluturu läbi, vaatasime, et mis putkad seal on ja milline see välja näeb. Samasugune nagu iga aastaga, lihtsalt mul oli vaja see kuusepuu ära näha on ja. Ja siis kõndisime seal jõuluturu ringi ja siis mõtlesime, et okei, kuhu me lähme nagu näiteks teed jooma või midagi. Ja kuna Tallinnas on nagu kohvi hinnad lihtsalt nii laes, no muudest hindadest rääkimata on ju, seal latte maksis mingi 4,50 ja ma lihtsalt mõtlesin, et okei, ma nagu ei ravatsi, absoluutselt ma lihtsalt ei ravatsi seda raha maksta. Ja siis me võtsime hoopis kannutee, mis maksis 7 eurot, 7 euri, nagu okei, kui sa oled Tallinnane, siis see on sinu jaoks vist normaalne, aga ma olen Tartust ja meil maksab kannutee mingi 3 euri ja Tallinnas on lihtsalt 7 euri. Nagu okei, see oli vanalinn ka, aga still nagu väga suur summa minu jaoks. Kui ma mõtlen nagu, et tee eest maksta, muidu oleks nagu okei, aga nagu kannutee eest 7 euri, ma ei tea. Aga kui sinna juurde käib üks väga kvaliteetne ja hea vestlus, siis see on seda raha väärt. Ja siis me ostsime ühe sükse rohelise kannutee ja läksime lauda rääkima. Ja siis istusime seal, jutustasime ja siis järsku tuleb teenindaja meie laua kõrvale 2 koogitükiga. Ja ütles, et ma loodan, et ma ei eksi lauaga ja siis Chelsea oli kohe mingi ei, et nagu see ei ole õige laud, et me ei ole ühtegi kooki tellinud. Ja siis teenindaja ütles, et ei, et keegi vlogi austaja oli saatnud meile need koogitükid ja nagu ma olen lihtsalt nii awkward sellistel hetkedel, nagu ma ei oska seda vastu võtta, sest ma tunnen, et ma ei ole selliseid asju väärt või selliseid üllatusi väärt. Ma olin lihtsalt tol hetkel mingi I might cry, sest see oli lihtsalt nii armas, et keegi üldse sellise žesti tegi. Ma ei ole sellest vist nagu väga rääkinud, aga minu armastuse keel, esimene armastuse keel on üllatused ja kingitused juba aastaid. Ja see on lihtsalt nii tohutult armas, kui keegi, kes seda tegelikult võib-olla isegi ei tea, räägib sinu armastuse keeles. Proovi mitte nutma hakata. See koogitükk või nagu need 2 koogitükki
tähendavad minu jaoks nii palju rohkem kui lihtsalt need koogitükid. Ja kahjuks me ei saanud teada, kes need nii-öelda austajad siis olid. Teenindaja ei öelnud meile, ta ütles, et need inimesed istuvad siin saalis, siis ma olin mingi, kes neist võis olla. Nii et kui sina, kes sa seda tegid, vaatad seda vlogi, siis tea, et minu süda on väga suure rõõmuga täidetud ja nagu see on midagi lihtsalt nii armsat, et ma isegi nagu ei oska sulle midagi öelda, ma ütlen sulle suur aitäh, aga selline aitäh, mis tuleb südamest, sest see on lihtsalt nii armas, et su selline idee üldse tuli. Mingis vanalinna lambises restoranis põhimõtteliselt, kuhu ma sattusin esmaspäeva õhtul täiesti randomilt ja seal on keegi, kes vaatab mu vloge ja tahtis mulle sellise üllatuse teha. Ma olen täiesti šokk, nagu päriselt, me olime lihtsalt Chelsea'ga, me vaatasime üksteisele otsa ja ma nagu mitu minutit, ma ei suutnud mitte midagi öelda, ma ei lihtsalt nagu, kas keegi päriselt tegi midagi sellist praegu. Nii et minu õhtu on korda läinud, see päev on korda läinud. Tegelikult täna oli mega tore päev. Ainuke asi, mille pärast ma stressan, on minu küünlakleepsud, mis lihtsalt venivad ja venivad ja venivad. Ja sellelt ettevõttelt ma olen tellinud juba nagu pikalt kleepse ja ma mõtlesin, et nad on minu sellised väga usaldusväärsed koostööpartnerid ja et kuna ma olen püsiklient, siis äkki nad teevad minu asjad natuke kiiremini valmis või vähemalt vastavad mu meilidele. Aga need kleepsud, mis pidid reedeks valmis saama, ei ole siiamaani välja saadetud või siis on ja mul ei ole keegi meilile seda kirjutanud. Et väga kurb, aga kui homseks kleepse ei ole, siis ma kahjuks pean kuskilt Tartust tellima ja rohkem maksma, sellepärast et mul on vaja kiirelt kätte saada. Et kui keegi teab, kes Tartus teeb kiirelt ja kvaliteetseid kleebiseid, siis please let me know, sest et ma olen juba natukene ajahädas omadega ja mul on vaja neid kleepse kiiremas korras. Vot nii, aga selline see vlog sai. Ma siiralt loodan, et sulle meeldis ja kui sa oled vaatanud kõik vlogmassi videod ära, siis mad respekt. Ühe video ma pidin küll maha võtma, sest et ma ei olnud arvestanud teiste inimestega ja ma hetkel ei viitsi selle hägustamisega jamada. Nii et kes nägid seda vlogi, need nägid sellised lood. Nii et olge väga hoitud ja aitäh, et jätkuvalt elate mulle kaasa. Näeme juba homme. Tšau!